y en este vídeo os voy a enseñar el juguete de Animal Crossing para la Nintendo. Aquí pone Animal Crossing y están ellos. Bueno, aquí sale él, que no sé qué es, una casita, así el juguete, y esta como tortuguita que camina, sí, y tiene una caparazón con la tierra así, y pues no sé cómo se juega, pero bueno, si me podéis decir en los comentarios, bueno, chao.